Iyayi, tikuona kuti zochitika too much. Iyayi, wina kuthidzimulidwa, uyu kutere, amene ndi wa MCP. Iyayi, ah, koma ma headlocks, ma blow, machani machani, ma violence zomwe zili zokanidwa komanso zokanika komanso zosatukula dziko la Malawi. Anyway, zinthu izi zikuchitika makamaka kwambiri masiku ano, and pena pake ukakhala nkomati, koma ku 16 September ku kumene kuku mukuona kuti tikafikako bwino, chifukwa zinthu zinazi, ah, pena pake zochititsa ndithu jenkha. Ndiyebe apa tili ndi Honorable Kamlepo Kalua amene ndithu achita condemn, adzudzula mchitidwe umenewu, mchitidwe wa violence, mchitidwe omangokhapana, kumaphana, kumamenyana pa zifukwa za ndale. Iwowa akambamo mfundo zingapo, akuti iyayi, there is no permanent enemy, there is no permanent friend. Palibe tu mdani okhazikika mnayo nkhani yokhoza ndi kundale, kulibe mdani okhazikika komanso kulibe mdani, kulibe friend okhazikika, chifukwa timakamba pano mobwerezabwereza kuti mawa uzangoona iye alowatu ku MCP, iye alowatu ku UDF, alowatu ku DPP, alowatu ku AFORD, something like that. So there's no way kuti tiziphana, tizimenyana pa nkhani yokhuzana ndi politics. Guys, thank you so much. Malawi and Cameras. Amamenyawo. Pesa amusibi amusibi anaupa pesa amusibi akabwereso atabwereso akazi madolo. Penda amusibi. Kona nga yira chinga chonkocho mene ka akamabwera sokodusa. Morning, Malawians, or good no, good afternoon, yeah, because this is past 12. Ndafufuza kwambiri. Central Region, Southern Region, Northern Region, Eastern Region. Ndafufuza kwambiri, kwambiri. Amalawi, chonde, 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 chonde. Tisamenyane chifukwa chakuti tikusiyana pandale. Central Region, zimene zapangika zulo kayandizana ku kwa Chimbiya, zimenezo zisapangikenso iyayi. Tonse ndife amodzi. Malawi muno palibe Mchewa, palibe Mtumbuka, palibe Mtonga, palibe Myawo, Mungoni, palibe Msena kapena Mlomwe. We are all one. Ife ngati ma leaders tizinena uthenga wa chikondi, peace to the country. Chonde, tisamenyane, kuphana chifukwa cha ndale ayi. Ma leaders anzanga nonse kumene muliko, chonde, rise up to the occasion. Chonde, let us all condemn violence in this country. Chonde, chonde, chonde. Inde pali ena amakhala ngati iwowo ndi wandale kwambiri kusiyana ndi anzawo. Ayi, tonse ndife amodzi. Ndiponso ine ndinakakonda kwambiri kuti Malawi muno pasakhalenso za mitundu kapena pa passport. Tonsefe tizingoti Malawian. We can only indicate a district where you come from, yes, but not a tribe. Ndi zimene zikupangisa chimpwirikiti pa ndale. Chinanso, kuvota kumene timavota kuti chifukwa chakuti uyu ndi wakwathu, uyu ndi waku Central Region, uyu ndi wakumpoto, uyu ndi wakumwera, uyu ndi waku Eastern Region. Sitipitisa pasogolo chitukuko cha dziko lino ayi. Chonde chonde, Amalawi, mundimvere ine ngati mmodzi mwa anthu amene abweresa multiparty. Sitinafune kuti tibwerese chimpwirikiti m'Malawi muno. Timafuna tibwerese boma limene anthu akhoza kunena za ukhosi kwawo mwabwino, akhoza kunena za ukhosi kwawo mwamtendere, akhoza kunena za ukhosi kwawo momanga ziko, osati to destroy this country. Chonde chonde chonde, all my fellow leaders, all our leaders, rise up to the occasion. Rise up to the occasion of condemning violence in this country. We cannot live in a multi-party democracy like this. Multi-party democracy is to agree to disagree. If you disagree and agree later on, so much the better. In politics, there's no permanent enemy, there's no permanent friend. Today's your friend can be your worst enemy tomorrow. Tomorrow's you, you to, tomorrow's your friend or enemy might be the best today. So ineyo ndikunena kuti chonde chonde chonde, tiye tonse ma leaders tichite condemn violence. Amalawi Electoral Commission, musabwerese dara zakuti mitundu ya anthu igawikane ayi. Chonde tapangani zinthu zimene zibweresa free and fair elections muno mMalawi, chifukwa zimene mukupanga ku Malawi Electoral Commission izo zakuti muzinena kuti ayi, ife sitingalole chakuti kuti ma ICT abwere kuzachita inspect, zimene zi fueling violence in this country. Chonde chonde chonde, let us sober up. Tikhale anthu okondana, pakhale chikondi, pasakhalenso chimpwirikiti ayi. Komanso kumanenana za mitundu, chonde tisiye, chonde tisiye, kapena ife kuoneka ngati anzeru, ena osanzeru. Chonde tisiyide zimenezozo. Ife ndikuona kuti pala anthu ena akufuna pandale alemererepo, akufuna pandale adirepo bwino. Ayi ayi. Komanso ife opposition tisakhalenso ndi mawu kapena Chichewa chotukwana kuti awawa azathu amene tikuwatukwanawo nosapye mtima kutukwana ife ayi. Inunso a MCP amene mukulamulirano, kaya ndi alliance imene kulamulira, sindikuziwa, musakhale ndi maganizo ofuna kapena kuononga anzanu kapena kuamenya kapena kupha ayi. We are all Malawians. Chonde chonde, zomenyana zisiyidwe. Ife tonse ndife amozi, ife tonse ndife Malawians. Chonde ndibwereze mawu amenewo: palibe zakuti uyu ndi Mchewa, palibe zakuti uyu ndi Mngoni, palibe zakuti uyu ndi Mtumbuka, palibe zakuti uyu ndi Nkhonde, Mlambya, palibe uyu ndi Mtonga, Muyao, Msena, Mlomwe, Mang'anja, whatever. Chonde chonde, as leaders, let us show leadership yathu ionekere. Komabe ina Malawi Electoral Commission chief elections officer, demonstrate ma elections that will be free and fair. Pasakhalenso kuti wina mwamuchita declare kuti uyuyu ndi amene wawina elections pamene anthu sanamusankhe. Muzabweresa chimpwirikiti chimene chikuoneka pano, chimfwirimbwiti chimene chizaposa papa. Koma tizibweresa love. Ndeno ndimadabwa kwambiri muti Malawi is a God fearing country. Mulungu ananena kuti mundikonda bwanji ineyo musanandione, pamene mzanu amene mukumuona simukumukonda? Mawu amene wawo ndi akulu kwambiri pa Bible. Chonde chonde chonde, siyani kumenyana Amalawi. Chonde siyani zamtopola Amalawi, siyani. Tonse tigwire ntchito yokweza dziko lino. Mawu amene ndikunena pa chifukwa zikuchitika izi chifukwa chisankho, anthu akukonzekera chisankho, koma Malawi Electoral Commission sikufuna kumapanga chilungamo chakuti anthu azikondwera ndi process yawo ya ku Malawi Electoral Commission. And makani yakuti inuyo ndi amene mukuziwa kwambiri kusiyana ndi anzanu, makani amenewo athe, chifukwa m'Malawi muno mubweresa mavuto amene ife sitikuwafuna kuti abwere muno m'Malawi, mavuto amenewo. Good morning.